Aib Vam thiab Maum Kab ntu 26 rov tawm dua lawm na. Thov caw nej sawv daws rov qab los mus saib na. Ua li cas lauj? Mob siab heev lawm. Hnub no ces ntshe yuav tau pom Maum Kab mus no rau niag nkaj ntawd puag pw tiag lauj. Xav yuav mob siab luaj no. Ua li cas? No yuav plam kuv tus Maum Kab tiag tiag li, ua cas ua neeg nyob lauj? Ua, ces tsaug zog no lawm. Tuaj nrhiav nrhiav tsis tau nyiaj, ywg ywg tag cia li tsaug zog na. Ua xuam dhau na. Tom no na, paj hlwb no tsis tau kaus loos li. Ua, twg ne? Ua, cas ib yawg los txog ntawd. Koj yog leej twg? Ua cas koj los txog koj na? Kuv yog Hmoob xwb os. Es yawg hluas, koj ua tuaj dab tsi ntawm ko? Ua los, ua, ces koj tuaj qhov twg tuaj no? Kuv qhia tsis tau rau koj tsam koj ceeb os. Yog li ntawd no ces ua li ntawd, tsis qhia los kav liam. Kuv es, kuv no qhov nyiaj pawv lawm na, qhov nyiaj pawv ces kuv khwv tau nyiaj ntau los pawv, tuaj nrhiav ib hnub no nrhiav tsis tau ces kuv thiaj li no los mus pw ntawm tsob niag qab ntoo no ces kuv cia li tsaug zog no xwb na. Es koj tuaj mus dab tsi koj tuaj txog ntawm koj no? Koj nyob qhov twg tuaj na yawm txiv? Kuv twb hais tias kuv qhia tsis tau rau koj, tsam koj hnov ces koj ceeb na has, kuv qhia tsis tau rau koj na. Ua, es lub niag chaw nyob xwb, yog koj qhia rau kuv kuv hnov tseem ua rau kuv ceeb tau thiab ntag. Ua, yog li ntawd mas ntshe koj lub chaw nyob haib heev lawm tiag yom. Tab sis mas ua no koj los txog ntawm koj los zaum tus niag phem laws ntawm koj thiab koj muaj dab tsi yuav los hais rau kuv na? Tsis hais los saib yog muaj dab tsi. Tub a, kuv hnov koj nroo nroo hais tias koj nyiaj ploj lawm no puas yog? Hais tsis yog kawg mas yawm txiv, kuv mus khwv tau ob hnab nyiaj loj li loj los na, muab tso tom tsev tod ces kuv tseem mus ntsib kuv tus niag no hluas nkauj puag tim roob tid ces los txog ces cia li pawv xwb na. Cia tsis pom lawm na, kuv nrhiav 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 nrhiav, xav ntshe leej twg tuaj nyiag no nrhiav tsis tau li na yawm txiv na. Ua, yog li ntawd mas kuv pom no tub na, nyuam qhuav puas tas thaum uas yav tav su dua ntawd, kuv pom ob tug niag yuav xwm tib neeg tsawv ntawd nqa ob lub niag hnab ris los mus lawm tiag. Puas tiag mas yawm txiv? Txhob dag kuv mob siab li. Koj pom tiag no, yog ntawd koj ho pom ob niag tsov tom ntawd muab nqa mus qhov twg no? Paub tias ntawm no kuv nyuaj siab kawg ho yawm txiv ho. Qhov nyiaj ntawd kuv mus nrhiav tau los tsis yooj yim na. Yog koj pom no ces ho pab qhia kuv seb ob niag tsov tom laib ntawd muab nqa mus qhov twg lawm. Qhov nyiaj ntawd na kuv coj mus yuav kuv tus hluas nkauj ntag ho yawm txiv ho. Yog kuv tsis tau qhov nyiaj ntawd mus yuav kuv tus hluas nkauj ces kuv tus hluas nkauj raug mus yuav lwm tus lawm ntag ho yawm txiv ho. Tag kis na, mas tag kis xwb no, tag kis tsis tau ces kuv tus hluas nkauj ces tag tiag tiag li ntag ho. Mas yog koj pom no ces pab qhia rau kuv thiab lauj yawm txiv lauj, mob hlwb dhau lauj tsam no yawm txiv. Tub a, txawm hais tias kuv qhia rau koj los ntshe koj yuav mus caum tsis tau lawm lauj. Ob niag tub sab ntawd mus tav no lawm mas mus deb lawm na. Mas txawm kuv qhia txoj hau kev rau koj mus los ntshe koj yuav mus caum tsis tau lawm. Tab sis ua li no, yog hais tias koj xav tau no ces kuv pab mus muab los rau koj tau na. Koj hais tiag los yawm txiv? Yog li ntawd ces yog koj twb no mus muab tau ces kuv kuj thov koj pab mus muab los rau kuv, tam no nyuaj siab heev na yawm txiv na. Tau kawg los mas tub, tab sis mas yog kuv mus muab los rau koj tag lawm ces kuv yuav thov kom koj pab kuv ib yam dab tsi lawm. Ua li ntawd kiag ntag yawm txiv, yog koj no mus pab nqa kuv qhov nyiaj rov qab los rau kuv lawm ces koj pab kuv ces kuv pab koj xwb ntiag. Tab sis mas thov koj mus pab kuv ua ntej rau qhov kuv mag lawm na, nyuaj siab heev ces yog koj pab tau kuv ces kuv mam pab koj no yawm txiv. Tab sis mas koj kom kuv pab koj no yog pab tsi mas yawm txiv? Puas nyuaj mas puas ntxim, kuv yuav ua tau mas? Tsis nyuaj, tab sis mas tam sim no kuv tseem qhia tsis tau rau koj na. Yog hais tias koj twb pom zoo li ntawd lawm no ces cia kuv mus pab nqa koj qhov nyiaj los rau koj tag tso. Koj kav tsij mus yuav koj tus hluas nkauj los yog mus hauj dab tsi kav tsij mus tso. Lwm hmo kuv mam li rov qab tuaj ntsib koj rau qhov no na. Lwm hmo koj yuav tsum tuaj nyob qhov no tos kuv os. Ua ntawd mas yawm txiv, tab sis mas koj yuav pab nqa los rau kuv thaum twg mas, rau qhov kuv mas maj siv tag kis, tag kis yog kuv tsis tau qhov nyiaj ntawd nqa mus rau kuv tus hluas nkauj Ib, ces kuv tus hluas nkauj Ib muab kuv tus hluas nkauj yuam yuav no Hmoob lawm lauj, es koj maj maj lauj, es koj nqa rau kuv thaum twg mas kuv maj siv hos yawm txiv hos. Txhob txhawj tub, koj kav tsij rov qab mus rau pem tsev, mus pw rau tsaug zog pem, tag kis sawv los ces nyiaj nyob ntawm koj ko taw txaj lawm xwb los mas. Li no xwb na, rau koj tham li no xwb. Tag kis nco ntsoov rov qab tuaj ntsib kuv rau ntawm no na, tsis tuaj mas tsis tau li ntag na. Li no xwb kuv mus lawm. Ua li ntawd yawm txiv, yog li ntawd ces tag kis kuv mam rov qab tuaj nyob qhov no tos koj na. Nco ntsoov nqa nyiaj rau kuv os. Ua cas mus sawv liag luaj li? Koj tseem sawv liag tshaj kuv thiab ne. Xav ntshe koj sawv no koj tseem pw tib tug nyob qab qaug nyos ko thiab. Koj tus ko mas haj yam tsis tau hauj lwm lauj. Ua cas ob lub hnab pawv tag na? Koj tsis sawv los seb ob lub hnab ua twg os? Hnab pawv tag lawm. No, hnab pawv tag ua cas mas? Wb puas mus lawm los wb rov qab mus tom yawg hlob xwb na? Ua cas ob lub hnab no ho pawv ne yog? Zoo no ces hnab pawv tag ces wb mus los ntshe wb yuav tuag tshaib xwb ces ntshe. Thaum laus ntshe wb yuav rov qab ua ib siab mus ua yawg hlob qhev dua xwb lauj. Ob lub hnab no ntshe wb pw ze ntawm kev no thiab ntshe neeg tuaj mus rau kev neeg pom ces ntshe neeg nyiag ho. Tsis laib ces ntshe wb rov qab mus rau tom yawg hlob xwb, mam mus dag rau yawg hlob hais tias no wb twb mus saib ces twb tsis yog nyiaj no ces wb los no yom, wb mus hais ntawd rau yawg hlob xwb mas. Lig lig thiab mus wb mus tsam yawg hlob yuav txib wb thiab. Ua li ntawd los mas txawm li cas los wb twb muab niag sab tom Vam ntawd cov nyiaj niag tuaj hnov tag lawm ces li cas los yawg hlob yeej tsis pom niag Vam Neeb nqa nyiaj mus ces yawg hlob yeej tsis paub tias wb dag kiag li. Yog li ntawd ces wb mus. Ob hnab nyiaj rov qab los nyob no tiag sav. Nag hmo xav ntshe nws dag xwb no. Sawv los nyiaj nyob ntawm ko taw txaj tiag. Zoo siab heev, sim muab saib seb nyiaj puas nyob li qub los. Nyiaj kuj tseem rov qab nyob txwm li qub thiab as. Zoo heev li ntag, hnub no ces mus coj kuv tus me maum kab tso lauj. Kwv, no Nkaj Tswb na, lig heev lawm tsis pom tus niag hluas Hmoob ntawd tuaj li ces kuv xav hais tias ntshe yuav tsis tuaj lawm na. Ntsia xwb yeej paub hais tias txom nyem heev na. Ntsia xwb yeej paub hais tias yuav tsis muaj peev xwm nrhiav tau nyiaj 100 lab tuaj rau koj kiag li. Yog li ntawd wb ob txiv tub los kuj maj thiab, vim hais tias muaj laj muaj kam ntau heev tom vaj tom tsev yuav tau mus ua thiab no ces ua li no, ntshe tus hluas ntawd yuav tsis tuaj lawm ces me ntxhais lauj, koj mus yuav kuv tus tub ua kuv tus nyab lawm xwb lauj. Txhob tos koj tus niag hluas Hmoob ntawd lawm. Tus ntawd yog hais tias nws nrhiav tau nyiaj ces nws yeej tuaj lawm na, yeej yog nrhiav tsis tau nyiaj ntawd na. Es koj ua siab tso nws tseg mog. Yog lawm me ntxhais, kuv los pom zoo li ntawd thiab. Li cas los lig npaum no lawm na. Koj niag hluas nraug ntawd yeej nrhiav tsis tau nyiaj tuaj li na, ntsia tus niag txom nyem tag npaum li ntawd. Twb tsis hais 100 lab na, 1 lab xyov nrhiav puas tau na. Yog li koj tsis txhob nco txog nws lawm na, kav tsij ua kiag ib siab hlo mus ua koj lub neej nrog me tub Nkaj lawv xwb. Me tub Nkaj lawv tsev neeg thiaj yog ib tsev neeg uas muaj nyiaj na. Tsis txhob hais dab tsi li, cia li nrog me tub Nkaj mus xwb na koj na. Yog los mas Maiv Kab, kav tsij ua ib siab nrog kuv mus, txhob nco txog ntsej muag vam pluag ntawd lawm. Pluag npaum li ntawd yeej nrhiav tsis tau nyiaj tuaj mus rau koj txiv li. Twb tsis hais 100 lab li hais ntawd na, 10 lab, 1 lab xwb los nrhiav xyov puas tau na. Ntsia niag txom nyem li txom nyem, pluag li pluag, xyov puas muaj ntsev noj qees na. Yog li ntawd tsis txhob nco txog lawm na. Neb txoj kev hlub ces muab yuj kiag rau nraum thoob khwb hnyiab nraud xwb. Kav tsij nrog kuv tso, wb mam li mus pib wb txoj kev hlub tshiab na. Nrog kuv ces lav loo tag, yeej tsis txom nyem kiag li lawm ntag na. Txawm li cas los Vam twb tsis tau tuaj txog ces kuv tsis tau pom qab teb lus rau nej na. Yog hais tias Vam tuaj txog es neeg Vam, Vam yeej nrhiav tsis tau nyiaj lawm tiag tiag no ces kuv mam li ua li peb cov lus hais, kuv mam ua ib siab mus yuav Nkaj. Tab sis yog hais tias Vam tuaj txog es Vam nrhiav tau nyiaj no ces ntshe kuv yuav tsis yuav Nkaj nawb. Es tam sim no kuv tseem teb tsis tau lus rau nej, txog kom Vam tuaj txog tso. Yog koj niag hluas nraug ntawd koj tseem tos dab tsi na? Txaj muag nrhiav tsis tau nyiaj ces tsis muaj ntsej muag tuaj lawm xwb mog. Koj tseem tos nws tuaj thiab, nws tsis tuaj lawm os. Kav tsij ua ib siab mus yuav tub Nkaj xwb na. Koj tseem hais dab tsi ntau, tub Nkaj lawv muaj nyiaj npaum no, tshuav qhov twg koj tseem tsis nyiam thiab? Koj pheej yuav tib tub Nkaj tag npaum koj niag maum dev. Yog mas Maiv Kab, koj niag tsov tom hluas nraug niag Vam Pluag ntawd ces nws txaj muag lawm, nrhiav tsis tau nyiaj ces txaj muag tsis muaj ntsej muag tuaj tshwm rau koj txiv nej pom lawm. Tam no ces ntshe twb khiav hauv zos lawm thiab, xyov puas nyob tom zos tod na. Yog li ntawd tsis txhob tos lawm na, kav tsij ua ib siab nrog kiag kuv mus xwb kuv mam li hlub koj ib leeg xwb. Yog mas me ntxhais, kav tsij ua ib siab hlo, koj tus hluas nraug ntawd raws li kuv ntsia xwb mas ntshe yuav tsis muaj peev xwm nrhiav tau nyiaj 100 lab tuaj lawm na. Tsam no lig npaum no yog tsis tuaj ces yeej yog nrhiav tsis tau nyiaj txaj muag tsis muaj ntsej muag tuaj lawm xwb. Kav tsij ua ib siab hlo yuav kuv tus tub xwb na. Hlo, hais li no xwb mas, li cas los ntshe niag tsov tom Hmoob ntawd xyov puas tuaj lawm, xyov puas muaj peev xwm nrhiav tau nyiaj li. Yog li ntawd kuv tus ntxhais txawm tsis kam los nej kav tsij coj kiag mus xwb no, kuv kam lawm ces kav tsij coj kiag mus xwb, tsis hais dab tsi ntau li ntawd na. Tag tshaj. Huam, koj sav, koj tseem nkag nyiaj tuaj los? Yog Maiv Kab, koj niag tsov tom Vam Pluag no yuav cas muaj peev xwm nrhiav tau nyiaj tuaj na? Tuaj no ces yog nrhiav tsis tau nyiaj tu siab heev lawm, tuaj hais lus sib ncaim ua zaum kawg xwb na. Niag tsov tom Vam Pluag ntawm koj ne, twb nrhiav tsis tau nyiaj tuaj ho tseem tuaj ntawm koj kom txaj muag dab tsi? Yog kuv yog koj ne, nrhiav tsis tau nyiaj li koj mas txaj muag tuag, ces kuv twb mus dai caj dab tuag lawm. Ua cas tseem tuaj ntawm koj kom txaj muag dab tsi? Pab koj txaj muag dhau heev lawm. Kav tsij khiav mus tsev, Yog hais tias koj yuav tuaj mus hais lus sib ncaim ua zaum kawg xwb no ces tam sim no Maiv Kab yog kuv poj niam lawm na, kuv tsis pub koj hais tej lus sib ncaim ua zaum kawg rau Maiv Kab lawm na. Qhia li ntawd koj paub na. Yawg hluas, yog koj nrhiav tsis tau nyiaj tuaj ces koj txhob tuaj mus sawv tib tug niag plej laus ntawm koj na. Koj kav tsij khiav rov qab mus tsev tam sim no na. Tam no kuv tus ntxhais yog lawv poj niam lawm lauj. Tos tso, leej twg qhia rau nej tias kuv nrhiav tsis tau nyiaj no? Nyiaj nyob ntawm no na. Saib seb npaum no puas tau txaus, kuv tsis tau suav li na, vim hais tias nkees suav tag heev lawm. Ua cas nyiaj ntau luaj li? Tso tom no mus nqa qhov twg los ne? Me tub, me vauv, kuv paub hais tias kuv tus me vauv yeej yuav tsum ua tau xwb xwb li, tej nyuag no xwb yeej tsis nyuaj rau kuv tus me vauv nws kiag. Neb ob niag tsov tom ntawm neb na, neb cia li khaws neb pob niag nyiaj quav dev no khiav mus tam sim no. Tam no kuv tus ntxhais muaj txiv lawm na, tuaj li no mas thaum kev thaum caij na, no mas saib tsis taus kuv na, neb cia li khiav mus tam sim no kiag no. Maiv Kab. Maiv Kab, txij hnub no mus, kuv tsis pub kom wb tau sib ncaim ntxiv lawm. Hnub no kuv twb nrhiav tau nyiaj tuaj lawm ces kuv coj koj mus nrog kuv nyob, Maiv Kab. Tiag los Vam, koj tsis dag kuv nawb. Tiag los mas, kuv tsis dag koj li. Kuv tuaj no ces txawm yog kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob xwb tiag. Yog ntawd ces cia kuv mam mus ua koj tug niag tsev zoo zoo rau koj. Ub, qab zib heev tiag lauj, tshaj lawv cov nas Kaus Lim thiab lauj.